Кыайыыны кинилэр эмиэ уһансыбыттара. Ким да билбэтэҕэ, ким да таайбатаҕа, ким сэрэйэн көрүө баарай, кырыктаах сэрии буолуоҕун. Уордайбыт фашист үөрэ сэрэппэккэ саба түһэн, сэбиэскэй норуота атаҕастыыр баттабыл кэмнэрэ саҕаламмыттара. Эдэрикээн бэйэлээх уолаттар, ыал аҕалара, убайдара, бырааттара бэбиэскэ тутаннар сорохтор баҕа өттүнэн барбыттара фроҥҥа. Уоттаах сэрии саҕаланан дьон олоҕо тосту уларыйбыта, нуучча, саха сайдар суола баттах кылыныы синньээбитэ. Хаалбыттара тыылга аҥаардас дьахталлар, оҕолор, кырдьаҕастар, кыамматтар. Колхоз күнүөнүгэр бүппэт үлэтэ дьахтар нарын санныгар сүктэриллибитэ. Саҕаламмыта ол онтон утуйар ууларын умнан туран ураты өйдөрүнэн, сатабылларынан ыарахантан чаҕыйбакка, үлэттэн толлон турбакка кыайыыны кинилэр эмиэ уһансыбыттара. Саха дьахталлара барахсаттар кыһаллан-мүһэллэн тигэн ыыппыт ичигэс үтүлүктэрэ, истээх таҥастара кыайыыга сүдү күүс буолбута. Ыыталлара ийэ дойдуларын көмүскээччилэргэ кытаанах санааларын ылыннарыылаах эрэллэрин биир ньыгыл санаалаах буоланнар кыайыы өрөгөйүн бука бары билбиттэрэ.